Muhaqqaq ki, bütün hamd ve senalar Allağa lâyıqtır. Tek Oña ibadet etemiz, tek Onı Allah olaraq Oña iman etemiz, tevekkül etemiz, Ondan yardım isteymiz. Ve men şaatlıq ketirem ki, Ondan ğayrı ilâh yoqtır ve Onıñ Peyğamberi ve Resulü Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem. Ey iman etkenler! Belki musulmanlarnıñ arasında ana-babasınıñ sağlığında olarnıñ aqlarına lâqaydlıq köstergen ve borcunı keregi kibi becermegen kimseler bardır. Ve belki çoqumız öyledir. Belki de kimdir ana-babasından yaman muamele yapqandır ya da olarnı incitkendir, canlarını ağırtqandır. Şimdi ise tevbe etmege istey. Bu günahını yuvmağa ve olar bu dünyadan keçken soñ yahşılıq köstermege isteydir. Kimdir ise, belki, Allah bilir, olarnıñ sağlığında öz borcunı tolusınen becerdi ve bu elikni daa da devam etmege isteydir. Ve epimiz öyle olsun ki, amin deñiz. Biz er kes şöyle deymiz, Allah merhametinen O, ana-babağa ürmet yahşılıqnı tek olarnıñ bu dünyadaki ayatınen sıñırlamadı. Yani olar vefat etken soñra da bunı yapmağa imkân bardır. Abu Useyd es-Saidinden, Allah ondan razı olsun, rivayet etile, Beynema nahnu culusun inde Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem iz caa raculun min beni Seleme feqale ya Rasulullah hel baqiya min berri ebevey şey eberrahuma ba'de mevtihima qale na'am es-salatu aleyhima vel-istiğfaru lehuma ve infaz ahdihima min ba'dihima ve siletir-rahm elleti la tusalu illa bihima ve ikram sadiqihim. Biz Allahnıñ Resuliniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, yanında oturğanda Benu Selime qabilesinden bir bir adam kelip sordı, Ey Allahnıñ Resulü, ana-babamnıñ ölümden soñ olarğa yapa bileceğim bir yahşılıq qaldımı? O böyle cevap berdi, Ebet, olar içün dua etmek, olar içün Allahtan mağfiret, istiğfar tilemek, olarnıñ vasiyetleriniñ, sözleriniñ, vadelerini yerine ketirmek, tek olar vastasınen bağlanğan aqrabalıq bağlarını üzmemek ve olarnıñ dostlarına ürmet köstermek. Böyle buyurdı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ana-babanıñ ölümden soñ yahşılıq yapmanı yapmanıñ yolları nasıl ola bilir, ey iman etkenler? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ölümden soñ yahşılıq kösterüvniñ bir qaç muayyen yolunı aytıp keçti. Dua etmek dedik, dua demek, yani Taqlidiy dua da degil. Dua, er dua kibi, yani namazdan soñ, namazdan evel, ezandan soñ dua, yani genel olaraq. İstiğfar, bu olarnıñ günahlarınıñ afu etilüvini ve merhamet tilemekni añlata. Bu peyğamberlerniñ duasıdır. Aslında da, meselâ, Nuh peyğamberimiz, aleyhisselâm, böyle dua etti, Rabbiğfirli ve li validey ve limen dehale beytiye mu'mina. Rabbim, meni, ana-babamnı ve evime mümin olıp kirgen kimseni, mümin erkekanı ve mümine qadınlarnı bağışla. Ya da İbrahim, aleyhisselâm, böyle dua ete edi, Rabbanağfirli ve li valideyye ve lil-mu'minine yevme yequmul hisab. Asıl olaraq Allahu Teala bizni ögrete, Rabbimiz esap künü meni, ana-babamnı ve müminlerni bağışla. Bu İbrahim aleyhisselam duası. Bu aqta hadiste böyle aytıla, İnnallaha azze ve cel le yerfa'ud-derace lil-abdis-salihi fil-cenne. Feyekul, ya Rabb, inni Enna li hâzihi, enna li hâzihi, feyekul, biistiğfâri veledike lek. Aqiqaten, dey Peyğamberimiz, aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm, Allah cennette salih qulunıñ derecesini kötere. Ve o soray, yani insan soray, Ya Rabbim, bu maña qaydan keldi? Ne içün men bu yerlerde? Yani insan añlay ki, bu saip çıqmadı o derecege. Allah cevap bere, Balañ seniñ içün istiğfar, afu tilegeni içün. Olarnıñ sözlerini ve vasiyetlerini, aytqan kibi Peyğamberimiz, yerine ketirmek aqqında bazı alimler qayd ettiler ki, mında vasiyet köz ögüne alına. Eger vasiyet mülk-mülkniñ üçten bir qısmına ya da azırıq bir qısmına ait olsa, onı becermek vaciptir, mecburiydir. Eger de çoq olsa, istenile. Üçünci, aqrabalıq bağlarını üzmemek, sılatur-rahm. Aqrabalıq bağlarını üzmemek öz-özünden farzdır asıl olaraq. Lâkin ana-babanıñ ölümden soñ daa da müim ola. Bu, amicelerge, dayılarğa, ala-tizelerge, ağa-qardaşlarğa ve ilâhre, olarnıñ balarasına aittir. Olarnen bağını üzmeñiz, sılatur-rahm. Olarnı ziyaret etmege imkânıñız varsa, yapıñız, yoqsa, başqa türlü bağ tutuñız. Dörtünci, Olarnıñ dostlarına ürmet köstermek, ikram sadiqihima. Ana-babanıñ yaqın dostlarına ziyaret etmek ve olarğa ürmet köstermek, teren sevgi köstermek. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdı, İnne abarrul birri sıletul mar'i ahle vuddi abihi ba'de en yuvalli Yahşılıqnıñ eñ yüksegi ulusı, adamnıñ babası sevgen kimseniñ ailesinen bağları devam etmesidir. Ve başqa hadiste şöyle rivayet etile, Men ahabba en yasila abahu fi qabrihi, felyasil ihvana abihi min ba'dihi. Kim de kim babasınıñ qabirinde bağını üzmemege istese, babasınıñ ölüminden soñ onıñ dostlarınen bağlarını devam etsin. Beşinci, borcalarnı qapatmaq. Çünki insan ölse, borcu qalsa, kim kimse olsa, şehit bile olsa, o borcqa bağlıdır. Onıñ içün bizim adet üzlerimize cenaze qılmazdan evel sorula, Bu adam borcu varmı ya da yoq? Altıncı, olarnıñ adından sadaqa bermek çoq müimdir. Eñ güzel sadaqa bu vaqıftır aslında olaraq, mescit qurmaq ya da quyu qazmaq ya da Quran Kerim bastırmaq ve ilâ ahirihi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, İnne mimma yelhaqul mu'minu min amalihi ve hasenatihi ba'de mevtihi ilmen a'allamahu ve neşerahu ve veledan salihan terakahu ve mushafan verrasahu ev mesciden benahu. Ölümden soñra müminge özüniñ işlerinden ve yahşı amellerinden yetken şeyler, yani idraq etken sevabı şeyler, ögretken ve tarqatqan bilgileri, qaldırğan salih balası, miras etip qaldırğan Quran nushası, qurğan mesciti. Yedinci, balanıñ öz salih Ayatı bala babasınıñ qazancıdır. Balanıñ yapqan bütün yahşılıqları asıl olaraq ebeveyne qayta. Allahnıñ Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Men qara'al Qur'ana ve teallemehu ve amile bihi ulbisa Validehu yevmel qıyameti tacen min nur, dav'uhu misle dav'i şems. Kim Qurannı oqusa, ögrenip oña köre amel etse, qıyamet künü onıñ ana-babasında nurdan bir tac kiydiriledir. Onıñ parıltısı küneşniñ parıltısı kibidir. Olar sorarlar, Bizni ne içün böyle kiydirdiler, ey, Rabbimiz? Olarğa aytılır, Balañız Quran ögrenip oquğanı içün dep cevap berilir. Ve bu hadis hasandır. Ve salillâhümme alâ nabiyyina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellem ve inni dâ'in feamminu. Allahümme iğfir lil mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât inneke semî'un mucîbud da'vât.